Bienvenidos, queridos hermanos, a Radio Misión Ruach. En este domingo 19 del tiempo ordinario, Jesús nos muestra cómo puede calmar las tormentas de nuestra vida y nos invita a meditar este Evangelio y buscarlo siempre a Él. Vamos a invocar el Espíritu Santo. Ven, Espíritu Divino, manda tu luz desde el cielo. Padre amoroso del pobre, don de tus dones espléndido, luz que penetra las almas, fuente del mayor consuelo, ven dulce huésped del alma, descanso en nuestro esfuerzo, trega que en duro trabajo, brisa en horas de fuego, gozo que enjuga las lágrimas y reconforta los duelos. Entra hasta el fondo del alma, divina luz y enriquécenos, mira el vacío del hombre si tú le faltas por dentro, mira el poder del pecado cuando no envías tu aliento, riega la tierra enseguida, sana el corazón enfermo, lava las manchas, infunde calor de vida en el hielo, doma al espíritu indómito, guía al que tuerce el sendero, reparte tus 7 dones según la fe de tus siervos. Por tu bondad y tu gracia, dale al esfuerzo su mérito, salva que busca salvarse, y danos tu gozo eterno. Vamos a proclamar el Santo Evangelio de este domingo, del Evangelio de San Mateo, capítulo 14, versículo 22 a 33. Lectura del Santo Evangelio según San Mateo. Gloria a ti, Señor. Después de que la gente se hubo saciado, Jesús apremió a sus discípulos a que subieran a la barca y se adelantaran a la otra orilla, mientras él despedía a la gente. Y después de despedir a la gente, subió al monte, a solas para orar. Llegada la noche, estaba allí solo. Mientras tanto, la barca iba ya muy lejos de tierra, sacudida por las olas, porque el viento era contrario. A la 4ª vela de la noche se le acercó Jesús andando sobre el agua. Los discípulos, viéndole andar sobre el agua, se asustaron y gritaron de miedo, diciendo que era un fantasma. Jesús les dijo enseguida: «Ánimo, soy yo, no tengáis miedo». Pedro le contestó: «Señor, si eres tú, mándame ir a ti sobre el agua». Él le dijo: «Ven». Pedro bajó de la barca y echó a andar sobre el agua, acercándose a Jesús. Pero al sentir la fuerza del viento le entró miedo. Empezó a hundirse y gritó: «Señor, sálvame». Enseguida Jesús extendió la mano, lo agarró y le dijo: «Hombre de poca fe, ¿por qué has dudado?». En cuanto subieron a la barca, amainó el viento. Los de la barca se postraron ante él, diciendo: «Realmente eres Hijo de Dios». Palabra del Señor. Gloria a ti, Señor Jesús. Queridos hermanos, en este Evangelio Jesús nos transmite un mensaje muy claro. Confiar en Él siempre. Cuando sació 5,000 hombres y mujeres y más, Jesús saludó a la gente y después se retiró a la montaña. Un gesto de oración, de profunda oración, mientras los discípulos se iban en la barca. Se empezó allí una fuerte tormenta. Entonces él, acercándose, caminó sobre las aguas. ¿Qué quiere decir esto? La primera lección de hoy es que en todas las tormentas, Dios conoce la tormenta de tu vida, mamá, que tienes hijos enfermos, papá, que tienes problemas en la familia, con el dinero, hijos que tenéis problemas con la escuela, con el trabajo, señoras que tenéis problemas de salud. Dios conoce todos nuestros problemas. ¿Y Él qué hace? ¿Por qué no se fue con los
discípulos en la barca, para mostrar que Él cada vez que está invocado puede llegar. Solo que hay que tener fe. Y aquí muestra el gesto de Pedro. Pedro tuvo fe, pero a lo mejor solamente con la boca, con el pensamiento, no con el corazón. No siendo consciente con todo su corazón, con toda tu alma, que Jesús es el Hijo de Dios y que puede todo. Por eso le dijo, ven. Pero también le dijo, hombre de poca fe, ¿por qué has dudado? Esto nos dice a nosotros también, ¿por qué dudas que yo estoy en la Eucaristía y no vienes a confesarte para perdonarte? ¿Por qué dudas que yo no soy presente allí y te puedo alimentar cada día con la palabra, con la Eucaristía? ¿Por qué dudas de buscarme en el ayuno, la oración y la caridad? Porque encontrarás la paz. La primera lectura de hoy nos habla también, como el profeta Elías estaba en comunión con Dios, solo que se fue al monte Horeb. En el monte Horeb, allí, el Señor se le mostró, pero lo primero llegó un huracán fuerte, pero no estaba presente el Señor en el huracán. Después también vino un fuego, pero tampoco estaba presente el Señor en el fuego. Fue también un terremoto, tampoco estaba el Señor en el terremoto. Y vino una brisa que era muy suave. Exactamente que pasó cuando el Señor se acercó a la barca de los apóstoles, que le dijo a Pedro, hombre de poca fe, en cuanto subieron a la barca, amainó el viento. En cuanto Jesús sube en tu familia, con el rosario, con la oración, con las santas misas diarias, en cuanto sube en tu vida con la adoración, en cuanto sube en tu vida con la caridad, podemos decir que cambia tu vida, calma las tempestades. Allí está presente Dios y la paz. Por eso cada uno de nosotros, si busca la paz, que busque a Jesús y que agradezca a Jesús que a través de estas tormentas, estas olas grandes, ha podido buscar la paz y encontró en Dios la paz, porque así la barca llevó irse también y se va a ir, la barca de tu familia, la barca de tu comodidad, se va a ir en buena dirección. Pida a Dios el ayuno, la oración y la caridad para que aumente tu fe y que veas milagros en tu vida. Y la bendición de Dios Padre, del Hijo y del Espíritu Santo baje sobre cada uno de ustedes, os llene de paz, y la Virgen María os cubra con su manto, Santa Divina Voluntad. Amén.